yena kodwa uthumelwe eBethmeleki wakunceda eBethmeleki mphulaphuli wathi ungahambi ngalandlela ngoba uHerode uzuza indlela yokulibulala usana khona uBethmeleki mphulaphuli nasebomini bakho usuke wemanawe ngexesha lobunzima usuke akangqina xa kusithwa umlilo mntu wathi madoda kumkani ndiyazincama namhlanje nanga amahlamvu Jeremiya yenza indlela uphume emfondeni yema le ndoda yathuba ndibulawa kukuthetha inyaniso kulungile endaweni yokufa ndithetha into engeyonyaniso mphulaphuli unaye uBethmeleki mhlawumbi wakuhlangula kwimeko eyaziwa nguwe noba kusemsebenzeni noba kusekhayeni noba kuphina ngoba oBethmeleki basuka bakhule okwamakhowa ungazoba bavela phina kodwa bazijule ijacu bakuncede mphulaphuli unaye uBethmeleki kuloo ndawo kuyo unaye uBethmeleki owakutshaya wathi waba kule ndawo kuyo namhlanje lithuba lokuthi eBethmeleki mhlawumbi andizange ndikubulele kodwa namhlanje ndiyakubulela inkulu into owandenzela yona eBethmeleki andizange nditsho kuwe esidlangalaleni kodwa ndikule ndawo ndikuyo nje kungenxa yakho inkulu into owandenzela yona ngoba wafaka isandla emlonyeni wengonyama sekushiyeke nje oba indiginye kodwa wala wena mphulaphuli unaye uBethmeleki khumbula kule ndawo kuyo uThixo usebenzise uBethmeleki uThixo usebenzise uBethmeleki wavuma uBethmeleki wakubeka kule ndawo kuyo